Matiani nama terbain manirang au ido sahat ni turpuki. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus. Hobbartu topik ni mingguta sadarion nama ngodolho taringot tu hasatiaon. Napa duahon dalam relasi dengan keluarga. Misalnya duahon rikotian kesetiaan. Pasti mundur dari dunia bisnis. Karena ada kepentingan, ada kemauan di dalam dunia bisnis tersebut. Alai anggo di dalam hubungan relasi dengan Tuhan, sotung itor tabuan rohatta memikirhon parutungan, dot hasonangan ni diri, asa sikop sudah ngolu di partibion, songonido nang di parumah tanggau, mulai tertapikirilah ho mengeluli pangu parutungan di parumah tanggau ni, murado gaur jalahatok dosega parumah tanggau ni, alanido memang marnasib do jolma moloadong di tonga-tonga ni pardalanan parumah tanggaon na boy bana mangalului pangusaddeanna. Sau mahutusi ayanak sasadari. Ahabi na pinikirammu ngadong